Акоординациатә хеилак аилатәара аартуа Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит, акоррупциа аҿиара анаанкыламха, амилаҭтә шәарҭадара аԥырхага шазыҟанаҵо. Хадаратәла акоррупциатә схемақәа рхы иадырхәоит амаҵурауаа. Ари аус знапы алаку рышьақәыргылара, анаҩсдара рганахьала ашьауӷатә ус ахацыркра имариоу усӡам. Убас шакәугьы, азинхьчаратә усбарҭақәа ирылдыршахьоу маҷӡам. Результаты проведённых за период с 2017 года по 2019 год обобщений по выполнению координационных мероприятий по противодействию коррупции свидетельствовали о недостаточной работе правоохранительных органов по вопросам предупреждения коррупции, в том числе по выявлению, пресечению и раскрытию преступлений коррупционных направленностей. Полномочия, установленные законодательством по вопросам борьбы с коррупцией и выполнению задач оперативно-розыскной деятельности, соответствующими органами не осуществлялись в полном объёме. Число выявленных коррупционных правонарушений за указанный период оставалось на низком уровне и не отражало реального состояния злоупотребления со стороны должностных лиц для получения материальной и иной выгоды в личных интересах и интересах третьих лиц. Иазгәаҭатәуп акоррупциа аус аганахьала 2019 шықәса рзы ацәгьоурақәа ԥшьба шышьақәыргылаз, иҳаҩсыз ашықәс азы 12, сынтәа 10. Иҳәатәуп акоррупциа аганахьала ахара здырԥхьаӡалоз фҩык рус аусӡбарҭақәа рышҟа ишынашьҭыз. Акоррупциа аҭыԥ аман ауааԥсыра атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭара аус аҿгьы. Апрокуратура аусзуҩцәа ражәақәа рыла, акоррупциа аԥырҟәҟәаара аус аҿы иубарҭоуп оперативтә маҵзурақәа русеицура шыманшәалам. Уи зыхҟьо амзызқәа ируакуп акоррупциатә схемақәа знапы рылаку заа адырра рыҭара. Излацәажәоз азҵаарақәа рзы ргәаанагарақәа рҳәеит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Акоординациатә хеилак аусура еихшьаало Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иазгәеиҭеит, акоррупциа аԥырҟәҟәааразы ҳаԥхьаҟа аусурақәа рырӷәӷәара аҭахны ишыҟоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.